Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bos. Kita unboxing HP Oppo A31 ya. Beli mati. LCD-nya juga pecah. Nah ini dia ya. LCD-nya benar-benar hancur. Apa sininya udah melengkung Pak Bos, itunya backdoornya di bagian atas SIM. Kita lihat ya ke dalam, apa benar mesinnya masih perawan, belum pernah dibongkar. Oh iya, benar-benar masih jreng ya mesinnya ya Pak Bos, masih perawan jreng. Oke, lanjut kita cek ya. Kita coba cek PC dulu, connect PC apa enggak. Mau bunyi kelentung apa enggak ya, kita coba dulu. Masih connect PC ya Pak Bos. Tung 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 gitu. Tuh. Ulangi. Tuh. Masih mau connect PC ya.
Pak Bos, ini sudah selesai saya ganti LCD dan juga frame ya Pak Bos, dan sudah saya pasang IC MMC kosongan. Untuk IC MMC kosongan bisa set 0x48 ya, ataupun bisa write preloader only, sama saja. Terus lanjut flash ya Pak Bos. Untuk tulangan dan tulangan frame dan LCD bawaannya ini ya, tahu sendiri LCD nya sudah hancur, jadi sekalian saya ganti. Dan untuk backdoornya juga mau saya ganti, ini sudah saya belikan. Oke, lanjut kita coba flashing ya Pak Bos. Ini SIM-nya sudah saya pasang ya sekalian, biar sekalian kita tes ya. Oke, kita login ya Pak Bos. Kita tunggu dulu Pak Bos, soalnya unlock tool ini langsung melalui server ya, jadi agak lama untuk loginnya. Untuk buka toolnya itu agak lama. Oke, sudah terbuka, kita buka tab MediaTek, kita pilih scatter ya. Dan di sini ada dua pilihan ya Pak Bos. Untuk ROM-nya ada dua pilihan, ada yang user data 64 GB, ada juga yang 128 GB ya Pak Bos. Karena ini saya menggunakan IC MMC internal 128, jadi saya pilih yang 128 ya. Kita pilih scatter, terus ini di sini kan nggak tercentang semua ya, kita centang indeks biar tercentang semuanya. Nah, oke. Selanjutnya kita pilih tab generik, terus flash ya, kita klik flash. Kenapa ini outnya agak lama ya. Oke, kita colok USB ya. Oke, mudah-mudahan pemasangan MMC saya bagus ya Pak Bos. Bismillah, alhamdulillah berjalan ya Pak Bos, berjalan dengan baik. Itu artinya pemasangan IC MMC nya udah bagus ya. Oke Pak Bos, proses flashingnya selesai ya. Kita tutup dulu ya. Buka menu apa enggak, kita tunggu dulu. Dan nanti kita tes semua ya Pak Bos.
Oke, selamat datang. Kita cek dulu. Untuk emailnya pasti 0, tapi sinyal aman terkendali ya. Untuk emailnya 0 ya. Kita cek kamera oke, kamera depan oke juga. Terus kita cek RAM internalnya ya. Nah ini dia, internal 128 GB dan RAM-nya 6 GB. Kita perdekat dulu, kita dekatkan dulu. Nah itu ya Pak Bos, kita cerahkan dulu ya, gelap banget ini. Nah ini ya, RAM 6 GB, internalnya 128 GB ya. Jadi kalau pakai ROM yang tadi itu nggak perlu resize ya Pak Bos, nggak perlu ulang direct terus di resize user datanya, nggak perlu ya. Kita coba tes sidik jari ya, harus kita tes semua Pak Bos sebelum kita jual ya, nanti biar nggak kecewa pelanggan kita, pembelinya biar nggak kecewa. Oke ya, sidik jarinya oke. Oke, nggak ada masalah. Kita coba selipkan dulu. Kita buka pakai sidik jari. Oke. Untuk sinyal Telkomselnya juga oke. Ini lemah karena backdoornya belum saya pasang ya Pak Bos. Sinyalnya lemah karena backdoornya belum dipasang. Jadi agak lelet. Untuk cek pulsa pun agak lelet ini. Masalahnya backdoor belum dipasang, belum bisa nangkap sinyal secara maksimal. Kesalahan MMI. Karena backdoornya belum dipasang ya Pak Bos, tapi aman kok. Nanti kalau backdoornya dipasang aman terkendali ya. Walaupun nggak di repair email. Kalau di repair email ya lebih bagus, repair email pakai Pandora ya Pak Bos. Oke lah, mau cek apa lagi, udah jos ini, udah normal. Oke Pak Bos, videonya sampai di sini dulu. Kalau butuh ROM-nya yang untuk internal 128 GB silahkan unduh di deskripsi video ini. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di share, di like, terus subscribe channel ini ya Pak Bos yang belum subscribe, biar saya lebih smart lagi. Mantap.